Hii ngambo hii. Uruhando. Shamanse kuwa tayari hapa. Abadiakoni mwitegure muri uruhando. Fungo vipawa. Imana ibohori kabisa. Pokea kwa jina la Yesu. Akira ubushobozi bwa mpemu yera. Akira imbaraga z'Imana. Akira ubushobozi bwa mpemu yera. Akira ubushobozi bwa mpemu yera. Akira ubushobozi. Egera abantu bagira abantu. Akira ubushobozi, akira ubushobozi. Pokea ubushobozi. Pokea Akira. Pokea Akira. Umufashe. Tuma maisha yako. Ikintu cyose cyakubasha mu buzima bwawe. Mungu anaanza kuifungua. Mungu anaanza kuifungua. Ngiye kukibohora. Anaanza kuifungua. Akira ubushobozi. Akira ubushobozi bwa mpemu yera. Ubushobozi. Ubushobozi. Kuna mvurugu wa Roho Mtakatifu hapa. Hano mpemu yera ikakora igikorwa kimwe. Kuna mvurugu wa Roho Mtakatifu. Egera abantu mufashane. Mufashane. Hii jambo inaanza waka moto. Ndabona ubushobozi. Hii jambo inaanza waka moto. Inaanza waka moto miguu yako. Izina rya Yesu. Badiakoni mwegera abantu bafashe. Akira kubohoka. Akira kubohoka mu izina rya Yesu. Akira kubohoka. Akira kubohoka. Akira egera abantu, egera abantu. Akira kubohoka mu izina rya Yesu. Mufashe. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Baraka z'Imana. Ondoka Yesu. Pepo baya ondoka. Sifa zikurudi. Akira ubushobozi. Akira ubushobozi bwa Yesu. Ubushobozi bwa Yesu. Katika jina la Yesu. Mu izina rya Yesu. Sema wewe mai. Wewe mwana wa amazi we atura. Wewe mai. Mwana wa amazi we. Ono Yesu Kristo Nazareti. Kuna wengine vinaanza toka. Aliuongo na wiko ya bayo. Kuna wengine vinaanza toka. Ayo wiko ya sohoka. Nitote wakuga wenye. Ulifunga mzazi yako. Ndio shemu uzima gawe. Vinaanza toka. Wiko ya bayo. Kukumba damu ya Yesu sikuweka. Yesu kwega. Wafashe yakile kuicha. Leo ile pepo haitekala ndani yako leo. Uyo munsi umhemu isi ya kugoma muri wewe. Ilisha kusumbua muda miaka mingi. Inakubabaje igihe kirekire. Leo naiamuru itatoka leo. Wafashe ariko Kuanzia leo. Ile uchawi haitakutatiza tena. Kuanzia leo. Ile magonjwa naona inaanza toka. Sema asante Yesu. Mungu wa Kristo. Miongoni mwa wale utabariki leo. Na wao pia waseleksione. Asante Mungu. Kwa kuwa nimeona nafungua watoto wako. Asante Mungu. Kwa kuwa watasa wataplata watoto pia. Merci. Wakoze papa. Merci. Wakoze Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Hakika utarudi.
ubanditse ashasubira mu kiganza cye samedi umunsi wa gatandatu mu gitondo muzobe muri hano mu bantu nyakula nikolako mbili juu tumwite Mungu duhuza ibiganza byawe bibiri duhamagara Imana yacu nyakula nikolako mbili juu duhuza amaboko yawe abiri nani mweniko tayari mu deliverance ninde yiteguye kwakira kubohoka natafuta omba ndagomba gusenga Imana mwambie Mungu hivi ndagira ngo ubarire Imana ngo hii maji aya mazi hii maji ya roho aya mazi ya mpemu vile ilishapanda mwi madhabahu ilishakuwa Roho Mtakatifu kuko yamaze kuduzwa hano yamaze guhumanurwa ikikumwagikia tamu kichwa hivi niyo ndagukorokera ku mutwe gusa fungulifu wa Mungu inaanza kutembea ukubohoka guca gutangura gukora ndio kama mtu simuduzi ibiganza byawe sema Bwana Yesu ugambo Mwami Yesu pandisha sauti yako duzi ijwi cyane usemerere wakati ya deliverance mu gihe cyo kubohoka sio wakati ya kuzaa ntabwo ari imana usanzwe hapa urafiki inaisha hano ubucuti buraheze wewe choko na shida wewe niwe ufise ikibazo lakini lalamikia Yesu kama vile Bartimayo usemere rero nk'impumyi Bartimayo na atasimama na atakupatia kandi na Yesu araza guhagarara ngo agukorere igitangaza sema Bwana Yesu sema tena Bwana Yesu siku ya leo siku ya leo maisha yangu ifunguliwe kuna uwepo wa Mungu inatafuta bashemansi mugwe tayari ndasaba abadiakoni ngo begere abantu bari ubushobozi bugiye kuri hano sababu hapa mtashinda mkamate nani mwache nani kuko hano bagiye kubura uwo mufata n'uwo mureka sababu Mungu aliniambia leo atatembea mkutano kuko Imana yambwiye kugiye kugendagenda mu gikorane ita Yesu ile sio sauti ya mtu mwenye kuna kusimamisha Yesu iyo ntabwo ari ijwi ry'umuntu ariko arasemerera agomba ko Yesu ahagarara ile sio sauti ya Bartimayo mwenye amechoka na hiyo iyo ntabwo ari ubuzima bw'umuntu yarushe na Bartimayo ile maisha unachoka nayo ubwo buzima uraburambiwe maisha ya sarau ubuzima bwo gukengerwa maisha ya kuonelewa ubuzima bwo kubonerwa lakini ita Yesu leo ariko semerera kuri uyu mugoroba uhamagara Yesu akupe furaha ya maisha aguha umunezero w'ubuzima bwawe unahitaji vipawa mubakeneye ingabire karama ingabire leo utaipewa uyu munsi wayihawe sasa leo ujiweke tayari witegure koko ita kwa sauti Yesu ita tena Yesu lalamika tena kwa sauti Yesu yewe anaanza tembea ubu yatanguye kugendagenda Baba asante kwa kushuka hapa urakoze nami kuba uri hano asante kwa kutembea hapa urakoze mpemu wawe ko ari hano asante kwa kutembea hapa urakoze Mana kutugenderera kuri uyu mugoroba asante kwa kutembea hapa urakoze kuri kuragendagenda mu ishengero ryawe asante kwa kutembea hapa urakoze mwami kuko uri kumwe natwe hii ngambo hii uru ruhande shamansi kuwa tayari hapa abadiakoni mwitegure muri uru ruhande hii ranje hii aka gace kimaliza ndaenda kule ninaheza ndaja hariya una uwezo wa Mungu unatafuta tembea hari ubushobozi bwa mpemu yera bugira bugendagenda kuna nguvu za Mungu zinatafuta tembea hari ubushobozi bw'Imana bugira bugendagenda Mungu afungue vipawa Imana ibohora ingabire zawe pokea kwa jina la Yesu Yesu
akira ubushobozi mu izina rya Yesu akira ubushobozi mu izina rya Yesu akira ubushobozi mu izina rya Yesu ubushobozi bwa Mwera ubushobozi bwa Mwera akira ubushobozi bwa Mwera akira izo mbaraga z'Imana akira ubushobozi bwa Mwera akira ububasha mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu uwezo inatembea. ubushobozi buri kumuragenda Naona watu wanaanza kupokea neema. ndabona abantu bari kubarakira ububasha akira izina rya Yesu akira izina rya Yesu tembera genda Mwera genda akira ubushobozi bwa Mwera akira ubushobozi bwa Mwera akira imbaraga z'Imana akira ubushobozi bwa Mwera akira ubushobozi bwa Mwera genda Mwemu w'Imana ariko arakora Mwemu w'Imana akira ubushobozi uwezo wa Roho Mtakatifu tembea pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Naona nguvu za Mungu zinaanza kuwezesha watu amani. Ubushobozi butangiye kuza abantu aho Nguvu zinaanza tembea. ubushobozi buri kurakora Leo kusaka utaguswa leo. ubushobozi buri kurakora uyu munsi Wengine wana Shemase kwa tayari kwa maana watu wanaanza kupokea. wegera abantu Watu wanaanza kupokea. abantu bari kubarakira ubushobozi Nguvu ile inaanza tembea. ubushobozi buri kubugenda Nguvu ile inaanza tembea. ubushobozi buri kubugenda Naona Yesu anaanza kuhudumia watu. ndabona Yesu ariko aragendera abantu biwe akira ubushobozi akira ububasha akira imbaraga za Mwera akira ububasha akira ubushobozi bwa Mwera mu izina rya Yesu Inaanza tembea. ndabona ukuboko kuri kugenda Unafunguliwa inaanza tembea. ndabona ukuboko kuri kugenda ubushobozi Inaanza tembea. ubushobozi buri kugenda Pokea uwezo wa Roho. akira ubushobozi bwa Mwera akira ubushobozi bwa Mwera ubushobozi bwa Mwera Shemase anaanza kupokea watu kwa maana nguvu za abanyakoni begera abantu mubafashe naona watu wanaanza anguka huko. akira ubushobozi akira ububasha akira imbaraga akira ubushobozi bwa Mwera akira ubushobozi begera abantu akira ubushobozi uwezo wa Roho Mtakatifu ubushobozi bwa Mwera abanyakoni bagufasha begera abantu Hapo kujikonsantre nguvu za Mungu zinatafuta tembea. Shemase kwa tayari hapa. Roho inaanza tembea. Kwa tayari. Lakini naona wewe
uwezo wa Mungu unatembea mwanga moyo. Ukikuwa display mkanisa na kuona. Lakini Mungu anatembelea watu wake. Unaona wewe. Lakini nguvu za Mungu zinatembea kama moto. Naanza saa 1 mpaka 3. Kuna mvurugu wa Roho Mtakatifu hapa. Kuna mvurugu wa Roho Mtakatifu. Hii jambo inaanza waka moto. Inaanza waka moto miguu yako. Ianze mwisho weka mikono juu, kila kitu kinafungwa. Kinachofunguliwa sasa. Kwa uwezo wa Roho. Kwa uwezo unatafuta tembea. Rimwe, kabiri, gatatu, akira ubushobozi bwa Mpwemu. Akira ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Izina rya Yesu. Akira ubushobozi. Pokea karama. Akira ingabire. Pokea karama. Akira ingabire. Pokea karama. Akira ingabire. Pokea vipawa. Akira ubushobozi. Akira ubushobozi. Pokea. Akira ubushobozi. Pokea. Akira ubushobozi. Pokea. Akira ubushobozi. Izina rya Yesu. Badiakoni mwegera abantu bafashe. Ono dosha sikirina na sanati. Asante Yesu. Roho Mtakatifu tembea. Baba, leta ufungulivu katika maisha ya kiumbe mahali hapa. Achia kuokoka. Achia kuokoka mwisi na Yesu. Achia kuokoka. Achia kuokoka. Achia legera abantu. Achia kuokoka mwisi na Yesu. Mufashe. Mwisi na Yesu. Mwisi na Yesu. Mwisi na Yesu. Mumufashe. Baraka zima. Ondoka shiki. Pepo baya ondoka. Sifa zikurudi.
Ubushobozi Ufuza Mungu siko natembea hapa. Ubushobozi bw'Imana buri ko baragenda genda hano. Kama unakusoka unaanza kuswa. Na mutaka koko uraje gukoko. Naona nguvu za Mungu zinatafuta kwa nguvu. Naona ubushobozi bw'Imana bugiye kumvira ku bw'inkobo z'Imana. Achia imbaraga z'Imana. Achia ubushobozi bw'Imana. Achia ubushobozi bw'Imana. Achia kuhoka. Kuhoka. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Kira ubushobozi. Ubushobozi bw'Imana. Wese wa Roho Mtakatifu. Ubushobozi naki. Achie imbaraga z'Imana. Achie ubushobozi bw'Imana. Utabo. Bayo. Izina rya Yesu. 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 Umuriro w'Imana. Ubushobozi. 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 Ubushobozi bw'Imana. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Utebo. Bayo. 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 Upendo. Bayo. Upendo. Izina rya Yesu Kristo. Soka. Soka. Odoto shishi. Ndio. Bayo nikoka. Bayo. Sura nyoka. Roho ya nyoka. Bayo. Bayo. Roho ya nyoka. Hebu yisoka. Namaliza uwezo wako leo. Soka. Namaliza nguvu yako leo. Ulimusi na kuho. Shikilia wepeti. Yekuye mwingeme. Achilia wepeti. Yekuye mwingeme. Huyu ni kizazi ya Abrahamu. Uruja Abraham. Izina rya Yesu. Funguliwa. Bohoka. Fungula maji. Ugura amazi yawe. Unakula ile maji mbio. Ugura ayo mazi niko gufise. Unakula ile maji mbio. Ayo mazi yatera nikoga. Umuntu wese yazanye amazi yaterura. Kandi yugurure. Mbio. Nikoga nyarutsa. Mbio. Nikoga. Sema we maji. Wewe mugabo w'amazi we atura. We maji. Mugabo w'amazi we. Kimunda yanje. Itoke. Kize kibayo. Itoke. Isohoke. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Fungula ile maji kunywa kidogo. Ugure amazi usome ko makeya. Kunywa kidogo. Wako make. Kunywa kidogo. Mamake. Tia pembeni. Tulapi. Tia ile maji pembeni. Ayo mazi yashira iruhande yugaye. Pandisha mkono wako juu. Uze ukuboko kwawe hejuru. Mwachiane espace. Muhane umwanya. Mwachiane espace. Hano umwanya mu guhagarara. Imegerane cyane. Mwachiane espace. Muhane akanya ari kumenya aho wateretse amazi yawe. Kwa maana kuna wengine vitu vyote wanakurudisha kile tafuta toka. Hariyo abantu benshi ibyo barishije bagaburiwe bigiye kuba bamuteze. Kila kitu kile kinakusumbua mtumbo yako. Ikintu cyose kikuzanira ibibazo mu nda yawe. Kinaacha toka sasa. Kigiye kuvamo muri aka kanya. Pandisha mkono wako juu. Tuza amaboko yawe hejuru. Ufuate vizuri. Kurikirana neza. Ufuate vizuri. Kurikirana neza. Ufuate vizuri. Kurikirana neza.
Sema ninakunywa damu ya Yesu. Vuga ngo nanyoya amaraso ya Yesu. Sema ninakunywa damu ya Yesu. Nanyoya amaraso ya Yesu. Kila kitu, ikintu cyose yenye balozi abarozi alipandaka babivye ndani ya tumbo yangu. Ukunywa amazi wabigiye gukora. Pandisha sura yako juu. Duza amaso yawe urabisha hejuru. Kokota hewa. Ukwege impembo zo hejuru. Unafanya rarama babuze ko murarame. Unifanye vizuri. Ukurikirane neza urabe hejuru. Unafanya hivi. Ukwege impembo. Kokota hewa. Ukwege impembo. Usiseme kitu. Niye nilichovuga. Niye peke ndaacha ya Mungu. Na nijaanza kugira icyo mvuza. Kila kitu kilikuwa kutumbu yako. Ikintu cyose cyari mu nda yawe Itaanza toka. isha gitangura gusohoka. Angalia usitapikie mwenyewe. Urabe ntuze kunda bakuru yakwegereye. Ukisikia kitu kinatafuta panda. Urumva kintu kigira kikudugane. Usimesi. Ntumire. Lakini ukiache kitoke. Ariko kireke gisohoke. Pandisha sura yako juu. Duza ishusho yawe hejuru cyangwa amaso. Akele mai. Ayo mazi yareke. Wewe pandisha sura yako juu. Wenda muze kuduza ishusho yawe hejuru. Kokota hewa. Urangamiza ukwega umuyaga. Ukwega umuyaga wo hejuru. Acha kokota hewa. Wasanga umuyaga wa. Ukwege. Funga macho yako. Aino ubikore ugaya amaso. Weka mawazo Golgotha. Ushiye ibiro byawe Golgotha. Ale, kokota hewa kwa nguvu. Kwega rero umuyaga n'inkomezi. Aha. Basa ukwega umuyaga n'inkomezi. We acha kokota hewa, kokota tu hewa. Kwega umuyaga. Damu ya Yesu inajenga. Amaraso ya Yesu akwinjiremo. Ale, ide. Kila kitu walikukulisha. Ikintu cyose bakugaburiye Naacha kujitosha. yatanguye kugikurayo. Kwa damu ya Yesu. Nivuga amaraso ya Yesu. Je pense sijue watu wasibatani. Turasaba abadiyakoni badufashe. Ale, anja toka. Tangura rero uveyo. Kama walikukulishaka vitu mtoto. Namba barakuringa muri ibintu bibi. Kokota hewa kwa nguvu yaje toka. Ikwega ubitangure kuvayo. Ale. Iteguye. Naacha vitoa. Yatanguye kwikurayo. Naacha vitoa. Kuna bikurayo bisohoke. Naacha vitoa. Bisohoke. Naacha vitoa. Bisohoke nikona bikurayo. Kwa damu ya Yesu. Muri kushozi n'amaraso ya Yesu. Vinaacha toka, vinaacha toka. Yatanguye gusohoka bideyo. Vinaacha toka. Itanguye gusohoka. Vinaacha toka. Itanguye gusohoka. Unalalaka uko na loto unakula milofu. Ururyama ukaroteka inyama z'isoso. Ile ni sio ndoto nzuri. Byose ni kuzimu. Kokota damu ya Yesu. Weka amaraso ya Yesu. Yaje ondoa. Itangure kubikuramo. Izina rya Yesu. Yesu Kristo Nazareti. Kuna wengine vinaacha toka. Hari uwo mbona biko byavayo. Kuna vingine vinaacha toka. Ayo biko byasohoka. Kuna vingine vinaacha toka. Ahandi biko byava. Machakula mbaya. Inyama bakaburiwe ziri mu isubu. Yenye walikukulishaka. Ibyo bakurishije biri mu burozi. Wewe usiniangalie, funga macho yako. Jewe ntundabera amahugara amaso yawe. Ambia Mungu akusaidie. Bari Imana hamagara Imana igufashe. Kokota damu ya Yesu itoe kila kitu. Kwega amaraso ya Yesu akuremo ikintu cyose. Auye chakula gani walikukulishaka. Wewe ntuzindya bakugaburiye. Utafikiri uko mzuri kumbe ulishafungwa. Uzi kuri mwiza aho wari uboshwe. Amen. Kokota viaje toka. Kwega bideyo. Damu ya Yesu inaingia. Amaraso ya Yesu alikayinjira. Damu ya Yesu inaingia. Yesu alikayinjira. Damu ya Yesu inaingia. Amaraso ya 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 Yesu alikarabohora. Shoyo ile inaacha toka. Biko yavayo. Shoyo ile inaacha toka. Ibyo bisohoka. Shoyo ile inaacha toka. Ibyo biko bisohoka. Shoyo ile inaacha toka. Ibyo biko bisohoka. Shoyo ile inaacha toka. Ibyo biko bisohoka. Kuna wengine biko nafanya mgusa. Abandi barefashe nk'iminanga.
Lakini kuni Mungu kunatosha machakula ya mtoto. Imani halikikombe kila kwa ikula bohora abantu. Angalia vile Mungu kunafungua pale. Na bigeni imani kila bohora abantu. Mumwegere mumufashe. Kuna wengine biko natapika damu. Abandi bariko bandaho amaraso. Lakini hawaioni. Ariko ntabyo bariko barabona. Kokota. Kwega. Unasikia vitu vile vinatembea mtumbo. Uhora wumva ibintu bigenda munda. Kokota damu ya Yesu inatoka. Ikwegesha amaraso ya Yesu bideo. Kokota. Kwega. Damu ya Yesu inatembea. Amaraso ya Yesu inatembea. Damu ya Yesu inatembea. Amaraso ya Yesu inatembea igikorwa cyayo. Kitu yote wanakuonyeshana. Ikintu cyose bavuga wenyine. Unafunga mzazi yako. Ego waboshe mu buzima bwawe. Inaanza toka. Bikorera baro. Kokota damu ya Yesu Kwega amaraso ya Yesu kwega. Ya. Oh, hallelujah. Angalia vile vinaanza toka. Nabiko birasohoka. Wewe funga macho yako. Funga amaso yawe gusa nisanga. Mungu yuko ana action. Imani iko kazi ibikorwa bikukiri. Kila kitu walikuonyeshana. Ego bakurishije byose. Iwe mndoto. Nawe biye mu nzozi. Inaanza toka sasa. Itanguye gusohoka muri aka kanya. Kwa damu ya Yesu. Amaraso ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funga amaraso ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funga amaraso ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funga amaraso ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amaraso ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amaraso ya Yesu. Kila magonjwa yote. Indwara zose. Umuriro w'Imana. By fire, by power. Umuriro w'Imana. By fire, by power. Ubushobozi bw'umuriro w'Imana. Fire, Holy Ghost. Umuriro. Fire, Holy Ghost. Umuriro. Fire, Holy Ghost. Umuriro. Fire, Holy Ghost. Umuriro. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Merci Seigneur Jésus. Washemasi msaidiane pale, Mungu anafungua watu pale. Abadiakoni wengine abantu bafashe yagire kuyica. Leo ile pepo haitekala ndani yako leo. Uyu munsi umuriro isi yakugoma muri wewe. Ilisha kusumbua muda miaka mingi. Irakubabaje igihe kirekire. Leo naiamuru itatoka leo. Ufashe ariko uyu munsi irasohoka. Out! Fire! Out! Fire! Out! Fire! Out! Fire! Out! Stop! Out! Sohoka! Izina rya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kapumaya mochi. Stop! Leo kuna pepo itekala ndani yako leo. Uyu munsi nta mbebe zo kugusigaramo. Utarudia unachaswa, utarudia nguvu za Mungu. Mumufashe. Kwa njia leo Urabahoka. maisha yako inafunguliwa kwa njia leo. Ubuzima bwawe burafunze. Kwa njia leo Uyu munsi. ile uchawi haitakutatiza tena. Iyo mbebe izosubira kukuta urukundo. Kwa njia leo Uyu munsi. ile magonjwa naona inaanza toka. Izo ndwara zitazoka. Power. Kubohoka bidasanzwe. Deliverance power. Kubohoka muri ubushobozi. Ubushobozi bwo kubohoka. Weka mkono wako mkichwa. Shyira ukuboko kwawe ku mutwe wawe. Merci Seigneur Jésus. Shyira ukuboko kwawe ku mutwe. Kuna wengine wanatapika madamu, kuna wengine wametapika vitu vibaya pale. Hari abandi baza kudaho amaraso n'abandi baza kudaho ibintu bibi cyane. Na wengine wametapika vitu vya majone, Abandi badashwe ibintu bisa n'umuhondo. vitu vya ajabu ajabu. Ibintu bidasanzwe. Mungu yuko hapa. Imana iri hano iri kuyakora. Oh, kizazi ya Ibrahimu. Merci Seigneur Jésus. Sema Bwana Yesu. Subira mu Mwami Yesu. Sema Bwana Yesu. Mwami Yesu. Sema Bwana Yesu. Mwami Yesu. Asante kwa kunifungua. Urakoze kuko kumbohora. Sema asante kwa kunifungua. Urakoze kumbohora.
Sema tena asante kwa kunifungua. Subiramo kandi turakoze kumuhora. Sema asante Yesu. Urangoma urakoze. Kwa kuondoa kila kitu ndani ya tumbo yangu. Kwa wakuye ikintu cyose cy'imyanda muri jewe. Naona wengine matrise zao. Ulikuwa pepo ulikaa ndani. Haimemu mbia hiyo. Lakini damu ya Yesu. Ariko amaraso ya Yesu. Naondoa ile pepo. Yaje gukura hiyo mpemu. Sema asante Yesu. Ramamani Yesu. Sema asante Yesu. Ramamani yakoze. Sema asante Yesu. Ramurakoze Yesu. Kwa kunikomboa. Kumuhora. Sema kwa njia sahihi. Ukamuguhea kakanya. Nijazwe roho. Nunsi mpemu yera. Asante. Murakoze Yesu. Subiramo murakoze Yesu. Abantu bari bababaye cyane. Kuonesha maisha ya watu. Ubuzima bw'abantu bwakoshwe cyane. Mwingine anafanya samleko mzuri kumbe anateseka. Umuntu akiyica yibaza ngo arakomeye aboshwe. Asante. Asante. Weka mkono mbili nikuombee. Ruza amaboko yawe abiri ndagusengere. Baba. Data. Mzazi. Urubyaro. Baba ya wayatima. Se w'imfubyi. Mume ya wajane. Mana y'abapfakazi. Mungu ya wale waliolelewa. Imana y'abantu. Mungu ya wale waliolelewa. Mana y'umwungere Yosefu. Mungu wa Kristo. Mana ya Kristo. Wewe ni baba kwetu. Wewe Imana yacu. Watu wako walikuja leo hapa. Umuntu wawe yaje hano kuri uyu musozi. Ili wahudumie. Kugira ngo yumve iganukire kuye mw'ijuru. Ili waponye. Kugira ngo bakize. Ili wafungue. Kugira ngo babohore Mwami. Uwatendee mema. Ubakorere ibitangaza. Uwabariki Mungu. Ubahezagire. Waone wema wako. Babone kugira neza kwawe. Na wao pia washuhudie. Kandi nabo baze babishingire intahe. Miongoni mwa wale utabariki leo. Murabo utaguhezagire uyu munsi. Na wao pia waseleksione. Nabo nyene natubibuke. Asante Mungu. Navuze ngo urakoze Mana. Kwa kuwa nimeona unafungua watoto wako. Kuko mbonye ukubohoka kw'abana bawe. Asante Mungu. Turakoze. Kwa kuwa watasa watapata watoto pia. Kuko ingumba zigiye gusama zikaronka abana. Asante Mungu. Mungu tubane urakoze. Kwa kuwa wale ambayo mandoa zilishindikana watapata. Bariya bantu byari byaranze ko bakora amakwe yabo. Asante Mungu. Turakoze. Na kufungua makazi ya watoto wako. Ugiye kubohora abari barabuze uburusi. Nasema merci.
Navuze ngo urakoze Yesu. Merci. Navuze ngo urakoze Papa. Merci. Urakoze. Merci. Urakoze. Merci. Urakoze Data. Merci. Urakoze Papa. Merci. Urakoze Yesu. Merci. Urakoze. Nabi, merci. Navuze ngo urakoze. Nabi, merci. Navuze ngo urakoze. Father, merci. Urakoze urakoze. Elohim, merci. Urakoze urakoze. Adonai, merci. Adonai urakoze. Ai, Asante Yesu. Rabba. Abana. Asante Baba. Urakoze Baba. Shangilia Yesu kwa makofi. Amashyi menshi ku Mana yacu. Uende na uone muujiza wa Mungu kwa maisha yako. Nenda uhure n'igitangaza cy'Imana mu buzima bwawe. Ona Mungu anafungua maisha yako. Ona Imana ibohoye ubuzima bwawe. Lakini Mungu ameniambia Ariko Imana yambaye ngo usirudie kuzambi tena. ntuzusubire gukora ibyaha ukundi. Usitende dhambi tena. Ntugakore ibyaha ukundi. Ndongera na mimi ni mwaminifu. Imana yavuganye nanjye niyo kwizigirwa. Kuanzia leo hii saa Urakakana maisha mapya imeanza. ubuzima bushasha bwatangiye. Kuanzia saa Urakakana maisha mapya imeanza. ubuzima bushasha bwamaze gutangura. Aliye upande wa Mungu ampigie Mungu vigelegele na makofi yake. Uri mu ruhande rw'Imana mugeze Imana impundu n'amashimezi. Aliye upande wa Mungu ampigie Mungu vigelegele na makofi yake. Kesho ita watu wengi. Ugenda utumira abandi benshi bashoboka. Utakuwa profesa. Hazoba hari ubuvugishwa. Na neno lako. Na neno lako. Na neno lako. Hamwe n'ijambo ry'Imana. Ananiambia hivyo. Imana imariye ngo ambia watu wangu. Bwiye abantu banje. Saa hii muri aka kanya maisha imeanza mapya nao. ubuzima bushasha ntanguranye nabo. Ile mai yako ni mai ya ajabu. Ayo mazi yawe n'amazi y'igitangaza. Ile mai. Ayo mazi Ukipenda unaenda unatia kidogo kama utaoga wewe tu hili mani yako itakusukuma. uraho ukagira duke ukoga aho hose ubabara. Lakini naona unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ariko nabonye waba hose mu izina rya Yesu. Mwile furaha yako. Muri uwo munezero wawe Chukua sadaka madhabahu. tora ishikanwa ryo ku gicaniro. Kimbia mbio ombi Bwana asante kwa kunifunga. Irukanga niko kuvuga ngo Mana urakoze. Bwana asante kwa kunifunga. Ukunye murakoze Mana ushiye mu giseke. Nani mwenye neema kimbia mbio kama shujaa. Uwo munyabuntu anyaruke. Kimbia mbio. Nyaruka. Oh, hallelujah. Haleluya. Mungu ni mwaminifu kwetu. Imana niwe mwizigirwa kuri twebwe. Samedi ukimte Saa zitatu à 16h. gushika isaha 10. Tena kesho ni kama maombi Kandi ejo n'umunsi w'amasengesho ya deliverance. yo kubohora. Usikose kesho. Ejo ntuzubure. Kama leo ulipata Roho Mtakatifu nusu. Niba uyu munsi wakiriye mpemu Kesho y'igice. tena uipandishe ngazi. Yesu uzoze wuzuze rero. Mpaka ufunguliwe kabisa. Gushika ubohoka gushika Mungu wa kujiza. Yosefu akuinue na kubariki. Imana yamunya Yosefu ikuhezagire kandi kubohoka. Amen. Amen.
Kesho mnajua tutaanza saa 3. Abantu mubanze muhagarare gatoyi saa 3. Kesho tutaanza asubuhi saa 3. Tuzogeza saa 10 dutevye dushobora kurangiza kubera deliverance saa 10:30. Tunaweza kumaliza saa 11 juu ya ufungulivu. Na uzobisahimwe ntucerewe. Hata iwe saa 1 usichelewe. Tuzove ku kazi witata. Kazini uje haraka sana. Yesu tuzobandanya rero n'ijambo n'ubuhanuzi na neno na unabii hamwe na deliverance pamoja na ufungulivu. Hagarara tunze biganza vyawe. Simama inuliwa mikono. Mugisha w'Imana bane nawe. Amahoro y'Imana bane nawe. Ibiza by'Imana n'imbabazi n'ubuntu n'amafaranga bibane nawe. Akira uburinzi mu izina rya Yesu. Akira ubushobozi bwo gusimba imitego mu izina rya Yesu. Uzura mpemu yera kandi asesekare muri wewe. Kandi uhabwe inkomezi zo gucunga icyo wahawe. Iri joro ugire iyerekwa ryiza. Uronke telefone y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Mugenzi wawe ejo rero ujyane umugisha hari abantu bariko barabifata ibisanzwe murabona uyu munsi ko tugize umunsi mwiza cyane ejo hazokoreka ibisumbi byakorekeje umunsi umuntu yatara amarori umuntu yatara amarori atayatore amarori y'umuntu ntagenda atatoye